Ṭongkam bang aw lo zet tampi um. Sinan tuihsun ah himi TEV sung ihsin kan rel ding ih, Baibal Ca Thianghlim sungah Pathian hmunkhawm ih kan biaknak hi a thupit zia in sim. Cumi karlak ah Pathian kan biaknak hmun, tukar hlun lai ah hin biakinn an rak sak hlanah biakinn tiah ko loin puan thlam tiin an ko. Moses te pawl san lai ah an va thlennak hmun tinkim ah puan an va zar ih puan inn an va tuah. Cule cutawk hmun ihsin Pathian an biak ṭheu ih Pathian sunlawihnak an co ṭheu. Puan thlam Pathian biaknak a thupit zia Baibal hin voi 345 lai a ṭongkam thianghlim in sim. A thupi tuk. Cule cumi ihsin Solomon siangpahrang san a rung thleng ih puan thlam hiti a thlam va zar men si nawn loin, Biakinn tiah cuih hmin cu a rung thleng ih, kan Baibal Ca Thianghlim sungah zumtu ih hrangih biakinn a thupit zia hi voi 1002 luan in sim. A thupi zet. Cule thukam hlun san a run cemtertu kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun a rung tlangleng ih, Jesuh leilung tlun a rung um tikah, Biakinn ti ṭongkam hmang tam nawn loin thukam thar san ahcun sinakok ti ṭongkam kha an run hmang. Le sinakok ti ṭongkam an hmang ih zumtu le Pathian pehtlaih awk zia a langnak le Pathian pawlnak ah sinakok timi ṭongkam kha a thupitnak hi voi 61 luan in sim. Biakinn hi ziang ruangah a sunlawi ti le lei le van le a sungih um hmuahhmuah a neitu Pathian thawi kan pawlkom awknak inn a si. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Na ke vek ke a nei nain biakinn thleng thei lo tampi an um. Na ke vek ke nei nain biakinn thleng duh lo tampi an um. Cuih karlak ah a biakinn thianghlim thleng ngahtu kan si, mi vanṭha bik kan si. Hallelujah! Hallelujah! Kha malte ka van rel sal ding. Minung hrangah Pathian in hmun a tuahmi lakih thupi bik cu vanram hi a si. Vanram hnakih hmun thupi a um lo. Cumi cu na thih hnuah, ka thih hnuah kan thlarau hrangah Pathian in a timtuahmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zumnak thawngin kan dam sungah kan ta kan ti ngammi in, na dam sungih na taksa rori na thlen theinak ih hmun thupi bik cu biakinn hi a si. Hallelujah! Biakinn hnakih hmun thupi um lo. Cuih hmun a rak thleng ngahtu kan si tla hi cu ziangtluk in kan van nei. Mi in natnak ih ruangah an thleng thei lo. Sipuai ruangah, hnaṭuannak ruangah biakinn thleng thei lo tam zet an um. Na nun vek nun nei ve si thleng thei lo lakah thleng theitu in sitertu hi Thlarau Thianghlim Pa Pathian si. A sunglawi tuk. Biakinn kan hrangah a thupi tuk ti te kha ka van rel tuah duh ta. Baibal Ca Thianghlim thukam hlun thukam thar ah Pathian biakinn thianghlim ah zumtu kan pawlkom aw a thupit zia hi voi 1408 a um. Baibal Ca Thianghlim sungih thil pakhat a nganmi ahcun a ropi ve pawl si ding. Thukam hlun san ah, thukam thar san ah khal sisehla, zumtu mi zo vek an si khalle, Pathian zumtu cun biakinn ngaina lo an um dah lo. Hallelujah! Biakinn ah Pathian kan thangṭhat, biakinn ah kan thleng keuh ko timi a sullam cu Pathian zumtu kan sinak langtertu si. Mi zo vek khal hi Baibal thei zet, zirsang zet, fim zet, thiam zet in a ruat aw a si khalle, a si lo hmanah zirnak neimi a si lo khalle, mi piangthar zet, thlarau mi zet ah a ruat aw a si khalle, biakinn a ngaina lo a si ahcun a hrangah umzia a nei hrih lo. Zumtu ih hrangah leilung tlunah hmun tam zet um khal sehla, ngaina tlak bik cu Pathian thawi kan pawlkom awknak inn hi si. Kha. kha hitawkah ka run rel ta duak duh ih, Biakinn timi kan hrangah a sunglawi zia. Na mit vek pahnih a nei, na kaa vek a nei, na hna vek a nei, na hnar vek a nei, na kutke vek a nei. Mi hmuahhmuah thlen an duh nain an thlen thei lonak hmun hi thleng theitu ah Pathian in tuah hi Pathian hnenah lungawi thu kan sim pei. Kan lungawi thu simnak ah kut kan vun beng ta pei. Pathian a ṭha, a thupi tuk. Hiti kut beng tla hi tuihlan ah a thupit zia ka rak thei tuk dah lem lo. Hi nu tu ah kan hmu thei, anih hi khualam ihsi thei aw zet kan si. An kot ciah ah khin Salvation Biakinn um ih, Salvation Biakinn ah, zarh li zarh nga lai pehzom ih crusade kan nei, thangṭhatnak hla ra sak ringring. Tuihsun hi solo tum lo si ding ka zum ti aw. Hmai nipi ah na sak ding aw, ka lo request ding. Tuihlan ah hin kei hi ABM ngaingai ka si te ti ka lo khan ding. Mi in kut an vun beng ih an lam ti vek hi a va ṭul lo lo, mah ve AG pawl bang ih ti deuh vek ka si cu. Asinain Pathian lam in hruai, in hruai, in hruai vivo ih voikhat cu ka kut hi, ka vorhlam kut hi, himi zung pali hi kiak ṭheh cu. Himi a zung pali ah Cumi ka kut nat ṭum ah khan kan biakinn ah kan khawm. A sun rori ah sikhan ah operation kan va tuah ih thungsi a cem cu a na tuk. Na suaknak khi hnuai lam ihsi thun pawl khi maw? Himi in ken. Pek le pek ah ka thun. A zan kha evangelist pakhat rori hi tluk in a na cu tetti khan ding a nei ko ding in ti. Khawm sermon in pe. Biakinn ka thlen hlanah Hlum li parah ka ei cia. Ka thlan a tla bep bep thluh nain a na tuk lawlaw ka tuar lo. Biakinn ka vung thleng ih pulpit ka thlen hnuah na sawng a kha hlum li ka ei ve. Cumi zan ih kan hun khawm cu kan khua ah pitar putar tete mino ṭha ṭha ṭhenkhat in Pathian kan vun thangṭhat an lungawi tuk ih kut an vun beng kha ka hmu. Cumi si ka nun ah a ra suakmi cu beng kha ka vun duh ve nain ka kut kha beng a thei nawn lo. Ṭhuk in an tuam thluh cu a na lawlaw tin ka orh. Baibal kau hmanah kehlam ih kau ṭul thlang. Mi in Pathian an sunloih, an vun thangṭhat rero ka hmuh khan khami zan ah ka daw. Aw, Bawipa, tuihlan ah zalen zetin damnak in rak pe, cahnak in rak pe, ka kut nangmah lo thangṭhat zalen theinak in pe nain ka lo thangṭhat lo. Ka tikcu le ka caan liam zo le ka taksa a rak dam lai ka vun pamhmai ciamam. Umzia nei nawn lo. Cumi ihsin hin ka thinlung ah thutluknak a ra suakmi pakhat cu ziang a si tile, Bawipa, ka dam sung na hnaṭuan in lam in hruai ding ka lungawi. Mah lawngte kut le ke in pekmi a dam sung hmuahhmuah nangmah lo thangṭhatnak ah ka hmang ding ti hi Pathian hmaika ih ka thutluknak a si. Tuihsun ih a ra suaktu kan zate hin Pathian in amah thangṭhat thawtnak nun in pe cio hram seh. Nang ih rukruk ṭheunak kut, thil ṭha lo na tuahnak kut, thil ṭha lo ka tuahnak kut, kan ke, kan lei taksa ruangpi rori amah thangṭhatnak ah a rak hriltu hi Pathian a si. Hallelujah! A sunglawi tuk lo sawm. Tamara pawl hman na kut in an kaa rawl va barh dik aw, an duh zing lo, an lo teng tuk ding. Tamara cu rel hlah, a hiang ih boss pakhat khat hman hi arti kheh cia kha a kaa va barh tum hnik aw, a duh lamlam zing lo. Na kut hi leilung tlun bawi pawl in an ten ho kho, ka kut hi an ten tuk ve. Cuih kut ten um tak hmang kal ih kan thangṭhat ih lungawi hi Pa Pathian a si. Pathian sunglawi seh. Amen. Curuangah Pathian thangṭhat hi kan phu tuk lo sawm ka ti ho kho. Le a kap khat lam zawng in ka vun rel ta duak hnik pei. Hrinsai lo in Pathian thangṭhatnak ah a ngol thei ko nain ngol khal sehla Pathian a sung lo. Voikhat cu Rangoon ah sawan lo tiang dei in sang in happy wall ah in fehpi ti. Kei le mi tawkhrok ti cu an vahnak ah rak vah men men lo in khi kai lo in an ton taksa tak ah ka rak kai. Nauhak lawng kai awi a rak si. Ka cangpi ka rak kai lo a pi. Kai kai lo nasa. Thil theih lo hi maw, lehlam ah cun a nuam tak. Voikhat tla, Mali kan tlawn lai ah kan Kaliwa lilawnpi tui an don hlan kha si, lawng in an ciah hman rung kha maw? Lawngpi ciah si. Khi lawngpi a sang zet ti an hon donnak khi zohman kai siang lo. Kei cumi ka thei lo, ka voikhat hmuhnak si, khuacuannak ah ka ti, ka kai ṭhauṭhau ih a tlun si ka thlen hnu lawngah in hmu. Khua ka cuan. Rung ṭum aw, ziang kha tawk in a kai in ti. Ai khua ka cuan malei ke. Zohman khan a kai kan siang lai ti, ka kai dan in sim si lo ka ti. Khua ka hong suai khi tawk ah. Rangoon ah Happy World ah cumi Sawano tiang te innsungsang in va fit ah nauhak lawng leknak khi ti an kainak sang zet mawi zet an don tak ah ka hong kai. Ka hong kai. Ka cuan rero ih cumi sun ih ka nun ih Pathian thu a ra suakmi cu ziang si ti le. Khami wine sung te ah khan kei hnak ih fim, kei hnak ih thiam, kei hnak ih ṭha tamtak an um si kho. Bawipa, nangmah lo thangṭhattu ding le na hnaṭuantu dingah hi zat mifim le mithiam lakah anih von hril lo ih a kei vek men ih hril hi a va mak ve ti kha a ra suak. Kei ngol khal sehla kei lo hi Pathian thangṭhattu an tam tuk ti ka fiang. Na khawm lo ih na ngol a si khal le nangmah lo kha Pathian thangṭhattu tampi a nei. Curuangah rawl ei ngol ih piang an ril a rawng, Pathian thangṭhat le Pathian thu ih ngol ih piang an sung. A sette rak a cir ih a rak thangṭhattu ih piang an miat men. Pathian sunglawi seh. Amen. Cumi cu ka nun ih ka hmuh tikah hrilsai lo ih ziangvek tong khal sehla ngol thei a si lo timi ka nun in ka fiang. Tuihsun ih ra suaktu tla hi khavek kan um men ding ho khaw. Ka khawm pai la, a sermon le kan sapa ih mi kawk hmang tuk ti vek maw? Kan upa mi kawk hmang tuk. Pakhat khat ruangah khawm na ngol khal le Pathian a sung lo. Vancung mithiang siar cawk lo thangṭhattu a nei. Cui karlak ah na thianghlim lo, ka thianghlim lo cingin vancung mithianghlim lak ih amah thangṭhattu ding ih in hril duhtu hi kan Pathian a si. Hallelujah! Amen. Kal khat kan van kal sal ding. Bible commentary ropi rak tuahtu, rak ngansuaktu Matthew Henry thuhla ih malte in ka lo ruat. Kei hnak ih a rak thei sawn tla nan tam zet ding nain a rak thei lo tui sangah theihkauhnak, theihnak thar si aw sehla. A rak thei cia tui sangah ṭhanphawknak a si ka beisei. Matthew Henry hi Bible commentary lettu lakah mi ropi an ngaihmi si. Anih kha AD 1662 ah England ram Worcestershire khua a suak. A pa hi Philip Henry si, a nu hi Catherine Matthew si. Cule a nu le a pa kha an rak tlangval lai ah, nei awk an rak duh, an rak ham awk rero lai ah khan Catherine ih Matthew ih pa in Philip Henry kha pasal ih neih dingah a fanu kha a siam ah, a fanu hnenah ziang a ti ti le, "Ka fanu, Philip Henry hi ziang ruangah pasal dingah na duh? Anih hi leilung tlunah hnamte nau zet, mi farah zet, England awka khuapi ah anih hi ziangtin a ra suak ti zohman in kan theihmi si lo. Mite nau tak ho khaw, hi vek men hi na pasal ah na duh maw si?" a ti. Catherine Matthew in a pa hnenah ziangtin a sawn ti, "Ka pa, Philip Henry hi mi zo a si ti ka buaipi lo. Ziang hnam in awka khua ah a rung suak ti ka buaipi lo. Cuhnakin a fehnak ding vanram lamzin hi ka thei fiang ve si," a ti. Hallelujah! Leilung tlunah hin ziangvek hnamte in kan ra suak timi hnakih a thupi sawn cu Jesuh thawi kan tlunnak ding lamzin a thei fiangtu kan si ding kan hrangah a ṭha. Leilung tlun hnam cu Mirang von rel le anih cu hnampi an si, Kawl cu anih cu hnampi an si, Kala cu hnampi, hnam fim. Pathian thluasuah dongtu ngaingai si dingah hnampi le hnamte hi Pathian in a thleidan lo. Jesuh Khrih ah kan ti aw ṭheh zo. Hallelujah. Amen. Ruangah mi pakhatkhat khang vekin mi ropi an rung suah le hnampi va ti aw hlah, va ngaisang ciamam hlah. An comi Jesuh le na comi Jesuh kha ti aw si. An nun hruaitu le kan nun hruaitu kha ti aw. Nikhat ah nazi 24 hmang ciauciau. Curuangah tuihsan ahcun Pathian in thluasuah a pek ding tikah Israel le Israel lo a buaipi nawn lo. Cumi hnakin a thupi sawnmi cu ziang a um ti le khan Pathian thluasuah dong dingah cun mi zo vekte khal amah a rak duhdawt ih a atcil ngamtu, ziangkim tlansan ih amah bet ngamtu ih hnenah Pathian phuangsuak aw hluah lo men. Hallelujah! Amen. Curuangah kei hi mi zo vek ka si ti hnakin kei hin ziang vek tlukin Pathian ka duh ti kha thupi sawn. Hi kha a si tuihsun ah thazaang thar kan lak leh ding ka duhmi. Vei kan Baibal siarmi lamah nuamten kan van lut pei. Minit 20 caan ka hmang leh zo ih minit 20 leh kan hman cun ba dingah a ruat aw sel ti aw. A cu zat zat hman si lo tla si thei. Nan umnak a hla tuk ih hmun hlapi si ra nan si ih Hmaisawng tla ka lo hmaisawng nan ṭhahnem le ka ngai ve. Nanmah kha ṭhahnem ngai rong kha nan si ih Pathian thu ih kan hlawk tlang kha ka beisei ih Baibal kan siarmi a nuamten kan van lut ta hnik pei. Voikhat cu a ti, kan Bawipa Jesuh Khrih le a dungthluntu khual an tlawng ih Piter ih inn ah an feh ti kha a si. Piter ih nun ih a hlawknak malte kan vun zoh ta ding. Piter ih vanṭhat zia a pakhatnak ah nga a rak hawl ih a rak vak ciapco rero a si nain Jesuh ih kawhnak rak cotu a si ngah kherkher ih mi vanṭha a si. Rak zoh awla A hiang kiangkap tla hi tu tower sang zetzet, building sang zetzet an run sak. Leilung tlunah milian, miropi, mifim, mithiam, mi aa thiam lo mi kan um. Cumi karlak ah hin a vanṭha bik cu paisa tampi neitu si lo, building tum pipi neitu lawng an si lem lo. Jesuh kawhnak rak co ngahtu le a rundamnak rak hmu ngahtu hi mi vanṭha bik kan si. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. A thupi tuk ho khaw. A thupi tuk. Tui hitawk ih khuitawk ve hna Startup Square umnak. MB. Malaysia veng hi Ka theih thei lo pawl tak an si. An veng hmin hi tu ka van suh khal le ka hngilh deuh rere. MB ti kha sim hmin a banglam si ti aw. Mizo pawl ih MB damdawi mai cun ka dam lo nge ti deuh ve. An veng hmin hi mak tuk lawmmam ih. A khiang Times Square neitu pawl ih rak len dan tla khi a mak in a mak. Tui Singapore Sentosa ih milian dan pawl an inn turut zia a sung boruak ti vek pawl. A si lo, Asia ram lian bik an si cun hi. Pathian in in zaangfah ih ka zoh, ka zoh rero ih Kawlram hin 2013 kum ih Huni ih thusimmi tu khalah hin a video zoh thei ka ko. Khalah. Khanah khan Kawlram hin Malaysia sinak vek a hmi theinak dingah kum 28 a ṭul. Korea le Thailand hi Kawlram in a hmi theinak dingah hin kum 26 a ṭul. Kawlram in Malaysia a hmi theinak dingah kum 28 a ṭul. Kawlram in Singapore a hmi theinak dingah kum 46 a ṭul. A tam ve pa ho khaw. Khaw le a duh duh nan zoh thei. Cuti si ahcun Kawlram le Malaysia karlak kha kum 28 a rei. Kawlram le Singapore karlak kha kum 46 a rei. Kawl le curuangah Malaysia le Singapore karlak hman kha a kau tuk tinak a si. An milian inn pawl tla khi a turu, turu, turu sia cu mak i mak seh. Lei taksa dan ahcun zoh rero ih dawt um zet an si nain, hmansehla cuang pawl cu mi vanṭha bik an si lo. Leilung tlun ih mi vanṭha bik cu mi so an vanṭha bik ti le an kan dam sungah Jesuh ih zarah kan nuam ti lo si lo. Kan thih hnu khalah Jesuh ih sung ihsin vanah kan nuam tlang ding hi si. Pa Pathian sunglawi seh. Peter cu mi hnakih a vanṭhatnak cu nga ih ei hawl timi thuanthum ih rak vak rero men pa ti lawng si lo khaw, Jesuh ih kawhnak a rak co kherkher kha mi vanṭha a si. A vanṭhatnak a pahnihnak ah Jesuh ih kawhnak a co ti lawng si lo, a kotu Jesuh a rak thlun ngah kherkher kha a vanṭha. Tuiṭum ah hi ZCF biakinn ah crusade kan nei ding ti, crusade nei thei ding ih in tuahtu le mi vanṭha in sitertu hi Pathian a si. Hallelujah. Amen. Asinain cumi ih mi vanṭha hleice cu, aw, a si ngai ti ih mai duhhiarnak le ṭulmi tlansan ih Pathian Thuthang ṭha ih ruangah Pathian thu ah a pum a rak pe aw ngahtu kha mi vanṭha thuah hnihnak cu kan si. A thupi tuk. Anih cun Jesuh kawhnak a co ti lawng si lo, a kotu a thlun ngah kha a vanṭha. Te kha si. Mi tamtak lakah Jesuh rak thlun ngah rerotu tla hi cu vanṭha tuk lo sung. Mizan ah internet kha ka zoh, ka zoh, ka zoh ih tulai idol, idol kha nan buaipih ve maw? Malaysia ram ihsi ting hnih hnih hei bawm tla cu lo maw kha, ropi nasa idol hei bawmnak ah ting hnih ka rak thawh ti rau kha kha Malaysia ti ni zing ah kan ngai ah a thupi tuk. Kawlram ihsi khal in nan buaipih. Khai idol rak nei rero ih kan Laimi lakih milar tui Benjamin te pawl rak bung rak zaihpi a kiang ih rak feh ngah hman kha an cawm ngiau an sa ho kho. Ai, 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 Benjamin Sum hi ka ngainep lo, ka ngainep lo, Pathian zarah ka lungawipi. Amah lawngte, khai Benjamin Sum kiang ih a rak feh ih a rak thlun ngah vetu hman an lungawi an cawm ngiau awk ahcun Jesuh thluntu hi cu mi ropi tak ho kan si. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ka ruat rero. A khang ve ka idol, a kei le idol le ka buaipih lo tuk, cem zangzang sehla ka duh. Kei kha me kha ka thawt zawng a si si lo, i von ong sehla kha mi le kha um so. Mi le an rak thaw, mi thawt tak rak thaw ban lo cu mi bang lo kan si. Ka thei aw ko. Bawhlung si tla hi kei ka thaw lo tuk. World Cup an zoh ciamciam ih kan inn ah a zan netabik ka fapa, "Pa, tuih an ta ding, zoh ding lo, sawm tuih an final ho ko," in ti. Cuti te ka zoh ke cu in ṭha lo la ka ti. Ai, arsa, sampiu an suang ih kan fate pawl rualpi pawl thawn inn ah khat lei lei nan zoh. A suah ding hrawng cun ka fapa, "Pa, tu suak thlang ding. Tu sampiu ti na man ma man lo sawm." Man e, a bara suak ngal ding ka. Ka va, sanpiu cu ka va ei ngah. An hon sit thawk ka zoh ih minit 15 hrawng cun ka rak it than zo. Ka fapa, "Ka pa, ziang khal le kan lo zaangfah tuk, vok it leh mi lo in," ti. An final le final lo khal hi maw, ziang kha ka buaipih lem lo. Ziangahtile anmah in in buaipi lo em si ka timi. A idol ti vek lai maw, a ṭha tuk nain ka buaipi tuk lo. Asinain a buaipi pawl ih ka lo dem lo, lo, lo. Kawlram ih thil sunglawi pakhat kan neihmi si, buaipi a kai. Ka van rel tumtahmi cu ziang si ti le, a khai idol ih milar pakhat rak thlun ngahtu hman kha tluk ih an cawng ih awk rero duh ahcun Jesuh rak thluntu hi ziangtluk mi sunglawi kan si ti hi si. Voikhat te cu Cerhmun ah crusade kan nei, kan Lairam Cerhmun kha kan thei ko tio. Cerhmun khua crusade kan nei, Cerhmun le Khuaruah karlak kha motor zinpi an phauh cu. Kan Lairam zin ṭhat thlang dan hi a mak in a mak. Zinpi tum nawn an run phauh. Cule vuanzi pakhat in khami kha a ra zoh fel, khai zin phauhmi kha maw? An zin tuah an ṭha maw, an laih dan ṭha maw ti pawl kha a ra zoh. A ra zoh ih kan vuanzi pa ih bek rak khai sawngtu pa hman kha a hngal ih hngal dan cu. Vuanzi bek khai ngahtu an rak si hi ropi an ti aw tawk. A ol lo si. Cumi ni kan cu khan ah khan an khua khan crusade camp kan nei, kan camp follow crusade kan nei. Vuanzi pakhat term khat lawng a ṭuan ding, a hnakum ihsin a cawl ding si kho. A cumi men ih bek rak khai ngahtu kan si tla hi cu ropi kan ti aw tawk an ti men. Sinain a sual lem lo. Cuhnak ih ropi sawntu cu pinsin nei lo pa Pathian ih Thuthang ṭha rak khai ngah keng ngahtu kan si, mi vanṭha kan si. Hallelujah. Amen. Peter ih nun ih a danglamnak le a dawt umnak, a vanṭhatnak pahnihnak cu Jesuh ih kawhnak a rak dong ngah, a co ngah lawng si lo, Jesuh a rak thlun ngah kherkher kha a vanṭhat. A vanṭhatnak pathumnak von rel le ding. A pathumnak ahcun ziang, A taksa in Jesuh a ṭulsaknak ah a thlun rero, a rian rero lawng si lo, a inn rori ah Jesuh a thlengnak kha a si. Pa Pathian sunglawi seh. Tuihni a suaktu kan zaten kan inn cio kha kan rualpi lenvahnak lawng si hlah seh, Jesuh hmel lannak inn si cio hram seh. Himi inn thupi tak ko a si. Voikhat cu Jesuh kha Peter inn ah a feh a ti. Nan ziau khi fai zetin hon ṭaih tikah le innleng nan nei ding an tlun hnuah zoh awla nan innleng pawl ih keneh nan hmu ding. A leng lo pawl ih keneh nan hmu dah a si la. A leng pawl ih sulhnu lawng hmuh ding a um. A leng lo pawl ih sulhnu cu hmuh ding um dah lo. Kan innsungsang ah Thuthang ṭha sulhnu a lang theinak dingah cun kan Bawipa Jesuh Khrih thlencilhmi innsang kan si ṭul. Amen. Hallelujah. Amen. Kan te le kan fa, kan nupi, kan fate, kan pasal, kan fate ah Thuthang ṭha sulhnu a lang theinak dingah kan inn ah Thuthang ṭha a tluk luh a ṭul lo kho. Cucu Peter inn ah cun Jesuh cu a rung lut. A rung lut ih cule a nupi ih nu a pizon, a na a pizon timi kha a nupi nu si. Voikhat saya pakhat in a simpiak ka ngai ringring ih, "Ai ha, ṭong theihthiam dan ka hi va bang aw lo lawmmam ve," ka ti. Hitawkah khan mitui kan siarmi Peter ih pizon cu khurhnat in a na ti. "A pizon hi nan thei maw?" a ti. A simtak pawl in, "Sapa kan thei lo." A pizon timi cu a pi khalah hin zontu a um, pizontu kha a si. Fate khalah pa le zontu, nu le zontu um vekin a pi zontu kha a si. A thu theih dan cu danglam tak si. Voikhat le cu Pastor pakhat in Baibal kha von sim. Jesuh in nannih cu leilung tlunah cite nan si a ti hi a hmaan tuk. Nan taksa nan thlan le von liak awla a liak do cite taktak kan si a ti. Cule evangelist pakhat kan rualpa in le kha Job ih thakthak khoihnak ah hlamphei a hmang timi kha, hlamphei a hmang timi kha, hlamphei na thei maw? A ti mipi a sut. Mipi in kan va thei lo ve. Hlamphei timi thei lo ding a um lo. Hlam hmai kha a phel zong, a phei zong in an at kha kha hlamphei. Cumi kawlnak kha khoi. Hlamphei timi cu khi Lairam ah cun Lente khua in an rak tuahmi belnu kuai. Belnu kuai khi hlamphei ti kawh a si. Hlam hmai kha phei zo in a ti cumi kha hlamphei. A bang cu a bang ve tuk nain a si deuh lo. Jesuh Peter ih pizon tei inn ne inn sungah a vung lut ih Peter ih pizon cu khurhnat ihnak kha a vung hmu a ti. Hitawkah Peter ih nun hi cawn a tlak, keimah ihsin kan zate kan cawng pei. Cawn a tlak, ziang ruangah? Jesuh dungthluntu le Jesuh duhzettu a si ti lawng si lo, a nupi tei innsang kha tuamhlawmtu a si a ti kha. Pasal duh tuk si an sungkhat ngaih lo ti le nu kan um pang maw? Nupi duhzet si an sungkhat hua kan um maw? Pakhat le pakhat karlak ah Pathian in duhdawtnak in pe hram seh. Mitui Baibal sawn aw kan siarmi kha a thupi tuk ho. Peter cun a nupi lawng duhdawt loin a nupi nu tiang a duhdawt ah inn ah kilkhawi ho ko. Kan Laimi lakah cawn a tlak. Kan Falam ne le Lusei ram ih danglamnak ka hmuhmi cu kan Falam ne cu mo khat kan nei hman ih kan buai tak ho ko. Ol lo. Tahan. Ziangtik kum a thawm hnik 10 hrawng a si ta maw? Khan ah khan mission veng ah crusade ka nei cule Pu Sui Ling ti tak a hong. Pu Sui Ling ti tak a hong ih cumi Pu Sui Ling khan sasa in ti awi. An mo a sual tuk maw, mi mo sual tuk a hmu maw ka thei lo. Tunlai mo hi an han sual thei mai mai khawp ah. Ngati nge le? Satan ai sual zawk an tam tlat. Mo kha Satan hnak ih sual an tam a ti cu. Nang ka sut bet ngam nawn lo, pacan ṭha si a ṭong tu kha. An mo si maw sual, mi mo sual a hmu ha ka thei lo. Kannih Falam nih Rom hrang cu mo kan hon nei, mo le inntek tla re lo re lo. a ni pakhat um sun hman kan tawk maw? Lusei ram khi an mak zia cu innsang khat ah mo li mo nga an khepkhep ho ko. An to teptep men zia ka ti aw lem hlah hai ko. Ka uar thei zet. Aizawl ih hna kan rak ṭuan dah zo nak. Sister House neitu te tla cu an innsungsang ah khin mo thum an um. An rem aw lawlaw, an hne khawm vualvo, bazar an kai khawm vualvo. A kan ih kan lam a si le khan, cutin a lo ti, cutin a lo ti. Kan mi relsiat paih tuknak a lo cun kan hmai maw thawng. An ṭhat in rak ṭha. Ruangah Peter ih nun hin cawn tlak zet cu a nupi lawng duhdawt loin a nupi sungkhat tiang in a duhdawt ih a tuamhlawm a si. Le Jesuh a vung lut cu khurhnat in a rak na, a rak khur rero. Jesuh in a hmu. A hmu ih a hmu ti men si lo. A vun tham cu. Jesuh in khai khurhnat ih a na tuah a pi zawn kha a vun tham leh vete a dam puppi. Pa Pathian sunglawi seh. Amen. Jesuh ih kut hi kan damnak ho. Amen. Tham ti ṭongkam ciocio khalah in tham tui zirzir in kan thinlung a dam. Thungaingai. Operasi pawl in in tham ahcun kan khur. Tlangval zangah Falam in tham cun a dan dang ho ko. Mipa le mipa tham awk hnakin mipa le nunau tham awk hi boruak a nei. Khavek lam lawng ho kan nan von fiang pukpi hi, nan mit a rong danglam. Minung ih in tham tui sirsir in kan thinlung a thleng aw. Hmun ṭha crusade kan neihnak ah kan unu pakhat in, "Sapa, kha kha na ron rel dik tuk," a ti ziah a hai. Voikhat cu a ti. Ka tlangval pa thawn lo kan feh, cule lo feh kan tlun hnuah tuhmui, tuhmui kan thei maw? Lo thlawhnak tuhmui khi ka tuhmui hai kai aw i ti a ti. Khavek men kai ṭul lo ka ti rero, kai aw i ti. Ka kai duh lo ti, voi thum nai ve, kai aw i ti, ka von kai, kan feh vivo i, ziangtin ha um in ti ka thei sawn. Nangte ziangtin sawn um ti ka sut i, na ṭa tin ti lai i ti. Electric hnakin rak cak sawn cu, electric cu roro ah feh thei lo cu maw? Minung nunau le mipa ṭa cu tuhmui khal a feh tlang thei lo ko. A rak ṭhat kan rualpa in. Pacang ṭha hlir thawl nawn ih mawṭaw kan to hnakin fala le tlangval hi a rawi cawk aw in tet nawn ih an to hi an thawl deuh a ti. Cule kha in thamtu ciocio khalah pacang le pacang von tham awk hnakin nunau le mipa von tham awk khi a ṭah a nei. Jesuh ih kut in khai dam lo a von tham leh vete a thamtu ih huham kha a thammi ah a kai. A von kai leh vete a thammi khurhnat cu a hung dam lellel ta riai. Pa Pathian sunglawi seh. Tuihsi a ra suaktu kan zaten na hmuh theih ah Jesuh a cang lo nain a thu ah Pathian hi um ho kho. Pathian in a ṭongkam thianghlim le a thuthang ṭha hmangin na taksa lo tham aw sehla, tuihni hi na dam ni ah Pathian thluasuahnak lo pe hram seh. A khurhnat khur rero, a hung dam ta. A hung dam ih a lung a awi tuk, a lung a awi tuk. Cule, ai ka dam zo tin amai duhduhnak ah a vak nei nawn. Amah thamtu Jesuh kha a tuam. Hallelujah. Amen. Hitawk zawn te hi si tuihni ah, thazaang kan lak ding ka siar duhmi bik cu ka von siar sal tuak ding kan rak hngilh man pangah Jesuh cun a kut a von tham ih a khurhnat cu a dam. Cule a tho ih Jesuh kha a tuamhlawm thei. A khurhnat a dam leh veten amai duh hainak ah tlan lan loin amah thamdamtu Jesuh hrangah a nun kha a hmang a si cu. Tuihṭum kan thupi kha Pathian sunlawihnak ah hmang uh. Zianghman tuihni ah Pathian sunlawihnak ah hman kan duh. Hi kan lei taksa tuihzan hmanh ih a thi thei rori kha Pathian ih a duhdawt tuk. Na taksa rori kha Pathian sunlawihnak si hram seh. A dam leh veten Jesuh a tuamhlawm thei. Mak an ti tuk ih, cumi cu a ra suaktu ih pawl khan mak an ti tuk, an rel celcel ih, ei, tawkah hin midamter thei a um si maw?" an ti. Zanlam ni a hung sim cuahco tikah khai inn ah khan dam lo tinkim an run hruai, a ṭongkam khat in a damter hluahhlo. Tuiṭum kan crusade hi mi tamtak le natnak tamtak le thlarau saltannak bang lo celcel in tidam ṭum si hram seh. Amen. Ka lungawi seh. Le malte a nih kong thawknak ka van rel ta ding ka bang. Tuiṭum kan rat hi keimah ih mumal lo, ka passport tet dan kha ka rak zoh lo ih a rak cem. A rak cem ih visa kan von ṭin cu an counter pawl khal ih an rak thei lo lawlaw, a sung zung cu a vong luh hnuah an thei. Cumi sin phone in an seh. Na passport tet dan a cem, visa kan lo pe thei lo, thaizing a ra la lo liau an ti. Thaizing zingah va la dingin kan um ih kan va la remcang lo ih zanlam ah kan va la ih Tanzung kan hmu ngam. Curuangah air ticket pawl tla nan sung la ka thei ko. Hian khal hi Thuthang ṭha ih kan cem liam hi Thuthang ṭha rah ṭha suahtertu ah Pathian in malza i sawmsak hram seh. Amen. Ka lo hmaisung zet taksa dan ah Pathian thu khal in, cumi ci le cumi ni thla kan cam aw ko nan tinak kha ka rak thei rero ko nain, hmansehla ziang aw ti ṭha. Pathian in cumi hnu ah emergency kan vun lak tikah air ticket man pawl khal kha a hlan ih nasa hnakin a tam deuh cu. Keimah tla nuam ka ti lo tuk, ziang khal le ṭum dangah kan ti lawlaw men ding maw si ka ti. A si lo, Pathian paisa, hokhaw paisa cu phang aw hlah, rak ti mai aw, thlen thei dan dan kha nan ti. Cutin tam zet cem in tuiṭum hi kan pawlkom aw hi. Keimah tla hi zan ah siseh, sun ziang maw tawk te ah siseh, tuiṭum in nan cem liammi hi ka hngilh lo lawlaw. Ka thei tawk tein thla ka cam rero. Thuthang ṭha ih kar khat a rung kal duhtu ih hnenah tuiṭum ih cem liam tak tamtak hi Pathian in mi tampi damnak ah thluasuah seh tiin thlacamnak tla ka nei rero. Ruangah tuini kong cungnak ih ka rel duhmi cu Jesuh hnenah zanlam ni a hung nem tikah mi tamtak an rak hruai. Kha hi tawk zawngte ah nangmah kha mi tamtak Pathian thu sungah hruai luttu a ṭang ve aw. An rak hruai lut, an rak hruai lut tak pohpoh kha Jesuh in a tidam. Na rual le na pi, na sung le na khak biakinn ah hruai luttu a ṭang aw. Hrinsai loin a tidam lo ding. A tidamtu ding cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah! Hrinsai loin mi tidam theinak a nei lo. Nan mamawhmi rel theinak kha ka nei lo. Pathian in in pek tawk tete kan ruat kan rel tlang khawm ding, hlawknak in petu ding cu Pa Pathian a si. Ruangah cumi ruahsannak thawn tui kan ṭum, kan crusade hi kan dawr so vivo hi ti kha ka rel duhmi si. A Thuthang ṭha kan simmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. Nan zate parah ka lungawi.